фикри халқи мусалмони дуруни фаластина мекунанд намекунан ягон кас намекунад همه سلام علیکم بردارو خوش آمدیم با کنال اسم شریپوف با شما هستم محمد شریپوف بله چه خیلی که کارتین که و نظوانی ویدیو را دیدین ما در چونین موضوع گفت میزنیم یعنی که در بوره فلسطین و اسرائیل. لیکن متاسفونه یک چیزی خیلی هم بد است یک چیزی خیلی هم دهشت هم بگیم هسته در چی؟ در بینی آودیتوریای یوتیوب توجیگی امروزه یعنی که چی ای خیلی هم کم جهان بینی خیلی هم کور و تفکر و فهمیش و سواد خیلی هم خوم و چونین ادمو از چی پیدا میشوند از نبودن معلومات امروز ما میبینیم در بین یوتیوبرای روسو هستند بلاگرایی که معلومات خیلی هم خوب و دقیق میتن هستند بلاگرایی که آنالیز میکنند در بین با یوتیوب انگلیسیش نیو میبینیم چونین او هستند لکه متاسفانه در بین بلاگر در بین یوتیوب توجیکی چونین بلاگر نیست در بین یوتیوب توجیکی چی بلاگر هست بلاگری هستی که میبره ҳиччи намега ниячом мега ягон маълумот намега ё ин ки официални каналҳои навасно ҳастае ки чизе ки шид ҳаму чиза мегахели шид ягон кас таъқиқ намекуна мо аналитик надорем ва аз сабаби чунин даҳшат чунин аудитория пайдо мешава ки мара дар видеое ки пеш аз ин кардам с9 минут видеоа дар с9 минут видеое ки ма гап задагим бале манамегум ки ҳама чунин курсаводае дар ҳамун видеои ма айни замон то вақти сим каймра 430 одам тамошо و در باینچیلیسه 200 ده 260 کسش سلیم اقلای خیلی می دونیم مثال در ده کس ن زیاد باشه مخی او خویتنا بالای نیشام دگین استن، لکی ده 260 کس ایمید جا 100 فویزه سلیم و سلیم اقلای دیگر هم در کامنت ها نویسندگیان که رحمت برادر مو بیشتر چیزهایی دا را که دامه فهمیدیم امروزه از ویدیوی تو فهمیدیم. لکی ده 100 دریج آن هست تاکی ادامه پایدشی دگیان گفتگیان که از همیشه کدر معلوماتی حالا نیکی ما گیم که تمامی چی را می با انالیز انالیتیکا و با چیزای واقعی و با خبرها و چیزی که روخ می داد و دوستای همشا یک کرده در انمی قدر منوت جای کرده گیم در بلوی همی مر همی خیلی فهمیدیان که یعنی که تمامی 39 منوت ویدیوی مر همی قدر فهمیدیان که گویو ما طرف اسرائیل باشم و خلق مسلمان دعوت با اونی کرده باشم که برای فلسطین نکنیم. ی پرستا ده شاتای. و ما در بوره ان خیلی خل ادمو گپ و در بوره پوزیشن خی ما چی گفتم می بروی... <laughs> با بو برای برای اداموی که به همی درجه طرزی تفکر و فهمی شون کمای می خویم در دامن میمونیم چی خیلی در تلگرام کانال ما یک برادر گفت که برادر ای خل ادمو را اگر در تنه دیول نگه دا وجو چی گفت خای کاراچی به مثل حرف گاگر هم خلامون نشه نه میفهمه گفت بد ما همچون چون قرض خدم برای اون خودی ما دور ما تماشا قرض میدونم ما хоумур десайн лекин ма ҳаракат меканам чу маҳкам нашава ма мегум акнун оғоз мекунем оё ма тарафи израила гирифтам ва гуфтум ки барои халқи мусалмони фаластин дуо накунем гуфтум ҳамин гапа ё ин ки не агар ки дар ҳамин қадар видеои дарози ма мафҳуми гапа нафаҳмида бошем ма и гапа албатта ки дар инҷа мегум лекин ма комментариябозира нағз намебинам ма дар комментариҳои шумо чунин ҷавоб наметам бале бародарое ки роҳат кардан аз и видеои ма ҳастанд одамое ки нафаҳмиданд барои ҳамо гуфтаним ва як чиз дигара гуфтаним ки бародаро одамое ки намефаҳманд ё ин ки одамое ки ягон намуд претензия доранд дар ягон ма дар ягон тарзи кори ма шумо комментария бозӣ накунед ма ба мисли дигар блогеро пинҳон намешам медароем дар якун комментария силкаи телеграм канали ма дар телеграм канал мо група дорем дар група ҳар як одаме ки дар ма ягон претензия дорад метавона қатима буроя открита дар голосчат баҳс кунам як занира партофтан ки як марди бегонара ба хонаи шуш даъват кардстае ки биё хиштомани ма неста биё мансад шапонак нем дар ҳамина ва ма дар ҳамуҷа ҷавоб додам ки ҳамин зан در همه کار یعنی کی زن خیانتکره یعنی کی زن فویشه و ر بگم هم می میروه و ما گفتم ها که کی مردایی کی همین گناه زنوی فویشه را دستگیری میکنن و یا دیوسند و این ادم برومت یعنی که ای پشت هم زن قتیما رضوری موس هر انا انکو ابشی چی را واز ما کانتکست در ادامو فهموندم که بو چی گپای یعنی که سخان ما در همه اساس аивизов ба ҳама ба ҳама ҳамун одамое ки дар ягон гапи ман розӣ нестам ба мисли инави одамо гап мезананд ки ту гуфти ки дуо накунен ё ин ки ту тарсиди инки ё инки меган маълумотҳои ту нодурустай умуман дар любой тема метонем будуроен баҳс кунен аткрита метонен даҳкаса бибироен ё ин ки садкаса бброе а намедонам чанд касае и меброе ё ин ки дар пештон ягон устоду маллиму маалимау дигар дигарт тайёр кунен бисёр мааллимоҳо баъди баҳс дар чунин групаи мо алакай ба савод шиданаиа аввабасаводаафияънек будроедаронадигархеапезанткрта коентя аазнаебинамҳамин сабабеки а атдел маҷбур мешавамки видео кнам дар коентая а чи егуагудакбозкардабаҳокаон ҳатто чад қати мо баҳс мекунем ин дар телеграм канали ман мегзарад ки махсус чад дорем тамоми бародарое ки патпишкҳои пастаян ян ё инки ягон гапои ҷиддӣ мехоҳанд бизананд дар ҳамуҷоанд силкаи телеграм канал дар якум комментария закрипичаги будрон якум комментария чахчақ мекунем акнун мефаҳмонам онера ки ма дар видеом гуфтум ки дуо накунен яъне ки ма гуфтум дуо накунен ё ин ки ма чӣ гуфтум нигоҳ кунен ма дар видео гуфтум ки блогер бояд он хеле набоша ки видеоша оғоз куна ба оне ки ҳамада салому алейкум инаи канали ма инаи рекламҳои ма будуроен ма сум кор карда естам хай дар ҳаққи халқи фаластин дуо кунем барое ки дар оа анг рафтаса ҳамада хайр то видеоҳои оянда савол ба шумо кани видео чи гуфти т кани маълумот мардум барои чи бар каналит дромад барои чи видеоитура кушод хитоб ба чунин одамое буд ки камтар номус кардан дар корае ки т вақтеки реклаа мекун т азӯ сум мегирӣ ба даст миёрӣ бояд ба ивазаш якчи бути ток суми хурдагит дар баданит бчара оё будроен дарҳамнвидео чунин коента навиондаги о будроки ма дуо накардм барои хал а ч гуфтмбариа дуо кардан дар кора лекин шумо дуора до палнителина дар бораи видеои хелҳам ботон хуш куненн простаашарандагпчгуфанбаруадуокн анраоабодоаавиждонаш набардора кни еҳнатучикоркардчикор карди ба тамошобинедки ба вазашту сум мегири ааапа гуфтминкум оментиазҳааадидуоентзаааизоашдааад اخロス حواد شما ما را هم آدمی خیال کردین در همون ویدیو که ما طرف اسرائیل اسرائیل گرفته باشم ما میدونم این چونی فهمی شما از کجا پیدا میشه از اون کی شما ندارین معلومات شما آمخته شدگی نیستین به اون شما وقتی که یک ویدیو را تماشا میکنین این ویدیو معلومات دار باشه چون این که ای کی چونی می نویسن ما فکر میکنین که حتی نمیدونن که تحقیق چی معنا داره آنالیتیکا چی معنا داره کجا بعد ویدیو ما را بفهم هم چونی این بگیره طرز تفکر و فهمیش و وی خلق کجا می و تا کجا رو پیش میریم. با میگم کتاب فقط صورت چ تماشا نکنین. کتاب خوندن در کرای تکست چه. من نمیخواهم که در این ویدیو با ایلاوه کنم. در همون ویدیوی سی و نه منوتم من خیلی هم دسترس، خیلی هم فهمو گفتگیم. تمام معلومات هایی رو گفتن در کرای. من فقط شما رو об шира фаҳмондум ҳаму китобе ки шумо суръатҳоша тамошо мекунед ма текстша дар шумо хондум ки бародарои азиз чӣ рух додастай фаластина ма дар аввал гуфтум ки бародаро و بردار پیش از موضوع را خوبتر سر کردن میخوام یک چیز بفهمونم که هستن مخصوص ارگانیزاسیونی که در مخصوص کشورها همچون تروریستی که به حساب میرو و در دیگر کشورها برای چی من را گفته سم برای اون خاطری که شما مرا پرویل نفهمید من چیزایی را میگم که مثال همین قبول شدهگی همین خیل پرینت شدهگی همین خیل فکر میکنن همه اونها معنی اورا نداره که 100 درصد پرویل نه همه اونها معنی اورا نداره که 100 правасавол дар шумо оё ма хамаса террорист гуфтум айб нестае биёен ҳамчун рафиқ дар чӣ хеле ки нақл мекунӣ ма позитсияи хама нисбати фаластин гум нисбати хамас нисбат дигар дигараш бугум чиай дар ҳамун видеоам гуфтагием ки бародаров халқи мусалмона бояд ҳеч кас оозор ната темболи ки фаластин халқи фаластин дар замини хидшонанд فلسطینی‌ها ها را جا جا دادند در زمین خودشان و امروز آدمی را که یعنی که تو آدمی را در برون که در تگ بارون بود به خانه خود آوردی امروز میخواه که خانه تو را بکش از دستت و تو را بیرون تلا فلسطین در چونی حالت قرار داره اینه پوزیسیوم ما نسبت حماس ما شما را گفتم که از نگاه گلوبالی چگونه تاثیر میتونه بر سونه به خلق خود فلسطین و به جنگ یعنی که حماس در, در نزدی دیگر رو، در نزدی بسیار کشور رو، همچون معروف کردگی همچون ارگانیزیتی تروریستی، و این برای خودی خلق خمس خوب تاثیر ندارد. میفهمین؟ چیزی را ما گفتم که فکت چیزی را ما گفتم که روح دوده است. چه که ما گفتم شما کتاب سراتاش رو تماشا میکنین، تکست را نمیخونین، سراتاش هموه هست که هر یک پرچه های ویدیوی که کتا کتا از тиктоку дигар ҷоҳо инстаграму дигар ҷоҳо тамошо мекунед шумо ана ҳами суръатҳои китобай ва тексти китоба ма дар сивю нҳ минута видео гуфтум имрӯз чизе ки боша набоша халқи мусалмона ҳифз кардаста рафтаста тарафдори халқи мусалмонае дар и кор профай ма аз ҷиҳати глобалӣ гуфтум аз ҷиҳати политикаи миравой гуфтум аз ҷиҳати оне ки баъдан чӣ мешава натиҷа чӣ мешава як дарахтай нав ниҳол кардагиай хеле ҳам ҷавонае ки нав мева дора ва решаш на он қадар мустакама т метоони ба болои ӯ баромада мевавойра бичини лекин дар натиҷаи ии дарахт чапа мешава бале т мева ба даст оварди сер мекуни намедонам мумкин сер накини микла сер кини кадомтар рафтори т дар амиҷо правил нашид хуб шид бале т мева ба даст оварди т хурди сер карди но дарахт чапа шид дар умум рафтори та хато буд ва инчунин рафтори хато дар дуруни фаластин чи рух додестай ма чӣ гуфтам даро видео ман гуфтум мушкилӣ дар дуруна он бар он хотире ки дута гуруҳи ҳастае ки ишқатиш чақанд то вақте ишати чақанд халқи бечора мурдеста ишқатиш забон як карда наметонанд ҳар як ангуштва гуфтум ба тоқагӣ мешава шикаста вақте ки мушт шид душманда қинае ки ӯра башканад ва фаластин бояд ки дар дуруни худаш барои душманда душмана зур овардан нигоҳ накунадк аз атроф ки ёрдаметакиёрдамнамета бояд аввар ангуштора муш карданд дар кора яъне ки да организатсия главне ки дар дуруни хди фаластин астама гуфтм бояд ун авва забон як кунанд фасавигнае ки израил хамаса бизана барои чи хотир ки ба хотири оне ки хамас дигарора гушнамекунаақатягонкасслананнко вақте ки дар дуруни як кишвар да кас худаш ба худаш ҷангкардста چه خیل او میتونه بزنه و دیگر دولت های جهانی که همه اونو را نگاه میکنه که چی با اونو کمک نمیکنه چی با اونو کمک نمیکنه ما در شما فهموندم که هر یک کشور با فایده شخصی خودش کار میکنه در باره خیزب الله گپ زدم که برای چی خیزب الله کمک کرده است با اون خاطری که گسدوار سای شیعیتی میخواه مخ... بسوزد پس برای چی خلق موس... فل... فل... فلسطین کمک کرده است با خاطری خوبی نه نکمک کرده است خوبای کارش بله خوبای нобарои чӣ кардеста ҳадаф чиай инамаа дар шумо фаҳмондум ки камтар ҷаҳонбинитон васеъ шава камтар чашмотон ғуй шава ки дар дунё чи рух додаста як чизе аз ҳамадашама дар шумо мегум вақте ки бисёриҳотон фикр мекунен чи ба фалон кишвар кӯмак накард чибафаоаачбафалон кишвар кӯмак накард ҳар як кишваре ки кӯмак мекуна ҳар як кишвареки дахолат мекуна личний интереси хадша дора ягон кас мутаассифона фикри халқи бечорааа халқи оддӣ намехоҳа парвои замин надорад халқи оддӣ танҳо мехоҳа ки ором бизия ором зиндагӣ кунад аз тори шаб сараш бомбашапак накнад сиркнопешкин барои ҳудуд барои замин барои пулу молу барои бойгари давлату барои дигар дигарчиш фақат дар урувни властаи ҷанг дар ягон халқ дар кор нест лекин халқа ба ҷанг тайёр мекнад власт а власта ба ҷанг таёр мекнад дигар власто дигар латое ки аз и кор в доранд аз и кор фоида доранд медонед ки аз ҳамада бизнеси калонтарин дар ҷаҳон кадом намуд бизнеа ма амн гапамегум бо ҳами видеора амъбаст мекунм ҳоло ҳам нафаҳмида боеаебоаафадаобоефадарягонвидеодгаеаидеано раонанада бизнеси калонтарин дар ҷаон и бизнеси яроқуасла шумо мегиид ишто савол ба шумо одамое ки чунин даходи чунин даромади калом ба даст меоранд агар ҷанг набошад дар ҷаҳон чӣ гуна о даход ба даст меоранд о ово мегузоранд ки ҳама тан шава савол ма ҳоло тарафи израиля гирифтам ма дар он саволе ҷавоб додам ки шумо мегӯем барои чӣ дигаро кӯмак намекнанд барои он хотире ки дигаро да вигодна нест ҳар я одами кӯмак мекна вигднашай аҷати геополитики вигднашай айҷати маблағ вигднашай фикри халқи мусалмони дуруни фаластина мекнанд наекна ягон кас намекуна худо ба халқи мусалмон ба халқи фаластин хело ҳам сабр бта хело ҳам қувватшон бута ва кӯмакшон куна ки аз дасти золим озод шаванд ҳама да хайр то видеоҳои оянда